In usug, bang bunnal mu kalasahan, subay taymaun mu bang unu awn siya, atawa bang unu siya, ha waktu liyasa mu siya. Ayaw mu siya pindaha, ha kabayaan mu kakitaan mu kaniya. Di' mu siya kagunahan pangunahan, na pindahun niya in baran niya para kaymu. Pasal in usug, mapinda siya kari asali niya, bukun na pasal kabayaan mu. Sa' ha pasal bunnal kalasahan niya kaw. Pindahun niya in baran niya, bukun sadja para kaniya, sa' pasal kaniyu karuwa. Para mas lumandu' lasahun mu siya. Iban na supaya mag-stay ikaw niya, sampil maagad niya in manga janji' niya kaymu. Hangkan na ayaw mu lugusa pindaha ha kabayaan mu. Pasari siya mapinda, pasal malasa siya kaymu. Sa' ayaw kaw sumuhun hatihun siya, i-motivate siya, iban ipananam mu kaniya in paghalga' mu. Iban sin paglasa mu. Pasal, ikaw tau kalasahan niya, in kusug niya. Yan kaw ha life niya, bukun lang hat hambuuk babai nakila' niya. Sa' yan kaw, pasal ha panagnaan pa lang, tagalasa ra kaw isab kaniya. Yes, maybe, he is not a perfect guy of your dreams. But, he always perfect in your own eyes. Pasal mahunit biya' kamu usug, in magtuyu' kami ha tau kalasahan namu'. Bang ikaw mismu tau kalasahan namu', inaunahan magpananam kamu, sin di' namu' kaya atawa di' namu' maabut. Pasal, biya' diin namu' itunay in janji' namu'. Bang mismu kalasahan namu', di' mangandul kamu'.